Ukaraka, purjajisa, kamisaraki, askikiti, jallallakipana sasina arunt'asipxañäni jichhaxa Tatina TV Perú ukampirusa Nacional Aruskipaña uta taypiw jitarakata, Wayra uta taypiw jitarakata. Taqpacha munasiña chuymampiw arunt'anipxarasma jichhüru 8 urunaka saraqiri akiri qasawipaxsina. Kullaka Zaira Choque juparusa katuqt'apxañäni, arunt'apxañäni, kurjakisa llakitati, jan ukax k'uchikicha sasina, kullaka kurjakisa. K'uchitati jilata, imaynalla, imaynalla, munasqa runa masikuna, allillanchu, kunan p'unchaw tarikunchisña 8 p'unchaw abril killapi, 2022 watapi, kaymi primera edición nisqa ñawpaq qallarichi, ñawpa rimana simikunapi willakuyninchik turachay, qanri imaynallan kashanki? Nuqaqa allillanmi kashani, panachay, kusisqa. Qanchuna llakisqa kashanki, manachuna allinta musqhukamunkichu, panachay. Sapa kuskalla turanchis, piwancha, Walter, piwancha tupamunki ya. Paymanta riman. Aswantapas kunan p'unchaw, 8 p'unchaw abril killapiqa, asangarina hinan aswan kallpachasqa chayaykamuni turachay. Chay qayna p'unchay ancha sumaqtan Pedro Willka pasapaytan napaykunku jaqay Azángaro llaqtapi, napaykusqa kankichis, sumaq p'unchay, jatun p'unchay kachun, astawan jamut'arisunchis, ñawpaqta puririsunchis, imaynatan ñawpaqta puririchirqan kay kawsayninchista Pedro Willkapasa riki, panachay. Chiqañejmanpunitaq turachay, ajinapuni Azángaro provinciapiqa anchatan yuyariyku taytayku Pedro Willkapasata. Ichaqa nuqanchis wakichiñichispi aswanta paymanta rimariykusunchis. Turanchis Walter papis munaychayataña radionovela nisqakunata wakichiranki turachay, chaymi Moro Urqutan chayarqani, panachay. Ima munay. Pedro Willkapasaq jallp'anta. Muñani llaqtata. Muñani llaqtata, chay chiqankunapi arunt'ataqtaw uksa chiqan aymaranakas utjasipxaraki, tullqanakaw lluqch'anakaw utjapxaraki, taqi munasiña chuymampi. Qallaykusaq nuqa ñawpaqta, panachay. Usqhayllamanta turachay, nuqanchis willakuyninchis chiqañejmaña chayaykamunqa. Urata jilat kullakanaka, jiwasanaka wakichäwixa akan qhiwa. Yatiqawinakampi qallantapxañäni, urata jilat kullakanaka, Pedro Castillo, Perú suyu mallkusti masuruxa Huancayo markaruwa purt'arakïna. Uka chiqawjitarxa pampachaw mayt'asirakïna, kunjamati ch'axwa urxtawi urunakarxa jiwaratanakawa utjawaraki. Mallkuxa jichha kutimpixa pusi kuti sapxañäni, yaqha chiqawjitarakana, ministronakana mathapiwinwa jupaxa chikt'arakïna. Yatxatapxañäni. Nayax taqi chuymampi pampacht'asiñas munarakta. Aka Huanca markat, uka kikparak aka Perú suypachats, kunayman jan chiqap arsuwinakat utjkän ukanak tuqit. Ukhamawa nayraqatasti arsurakïna, kunapachatix Huancayo markaru purkäna ukapachana, Pedro Castillo mallkusti pusiri mathapiwiwa luraraki sullka suyunakana, jichha kutinsti Junín sullka suyunwa lurarakixa. Nanakax kuna jan askinakat utjki ukanakast uñakipasipkarakta. Ukat jumanakat uñjapkant, kawkir ministronakat jan juspach irnaqapki ukapachanst, jumanakax iwxawinakax apanipxarakismaw, ukatx naya kikpaw ukanakax mayjt'ayarakyax. Qhanañcharakiwa mä kamach wakichäwi luqapxax sasina, uka chiqana monopolios, uka kikparaki oligopolios, ukanakax jan utjañapataki, ukampisti thaqhapxarakiniwa manq'anakan chaninakapa, jani sinti irxatasiñapataki. Jichhür jayp'u tuqiru, kunapachatix katuqañ utawjar puripkä ukapachanst, k'atakiw nayraqat ministrompix, akir wakichäw taypirux uchapxarakyax, 61 artículo uka taypiru, Constitución Política uka tayka kamachirux. Uka taypin janiw utjañapäxarakit monopolios ukanakax, jupanakaw q'alax aptapipxarakix, ukats jupanakaw chaninakas jitxatayapxarakix, kunanakas mayjt'ayapxarakix. Uka kikparaki qhanañcharakiwa, ejecutivo uka taypitsti irnaqapxaw sasina, mä kamach wakichäw luqañataki, ukana mallku, ministronaka, kamach luririnaka, uka kikparaki yaqhir irnaqirinakana, sapapax qullq katuqayipa jithiqayañataki, ukañkamasti ministra de Desarrollo e Inclusión Social uka taypitha, Dina Boluarte Zegarra, jupasti askipachawa qhanañcharakïna, walja qullqinak iraqatapatha, programas sociales uka kunayman wakichäwinakataki, ukatsti arsuyipansti jupasti warurt'arakïnwa. La vida es una falsía, el mundo es ancho y ajeno. Tunkatsa jila jaqinakawa arsupxarakïna, jupanakasti mayt'apxarakïnwa, kunanakatix luraw sapkäna ukanak phuqhapxañapataki, yapunak tuqitha, uka kikparaki awtunak tuqitsa, ukatsti jupanakasti arsupxarakïnwa, kamach lurañ tuqitha. Jilpachasti aski khusaw arsurakïna José Basilio Sánchez, Kunjamati kunanakati askipacha jan k'umar jaqinakatak munaski ukanakaw amuyt'arakïna. Ukatsti política irnaqaw tuqitsti askiwa lup'ikiparakïnsa. Jumanakax p'iqt'irinakjamax askipachaw aruskipapxañamax, janiw anump phisimpjamax nuwasiñamäpktati. Jumanakax markachirinakampiw irnaqañamäptax, janiw jumanakan munatanakamärux. Uka kikparaki yatiyanipxarakiwa, kunayman wakichäwinakat inuqaski ukanakasti qhanañchatax janiw sasina, leche evaporada sataw uka lurañatakisti, leche fresca amuyt'itwa inuqañapäpxarakixa, uka kikparaki Sutran ukasa mayjt'ayañataki. Ukchikamaxa, ministronakana p'iqt'iripasti Huancayo markanxa jaqhatasirakïnaw. Policía Nacional pallapallanakaruwa pampachaw mayt'asirakïna ukatxa, khiyasa Ucrania uka kipkaraki Rusia suyumpi awqasiwinwa jaqhatasipxi ukatwa aka uraqpachanwa t'aqhisiwixa utji, sasinwa sarakïna. Ancharakiwa, aka uraqpachana jan walt'äwisti Rusia uka kikparaki Ucrania suyu kut'apisitanakatwa utjix sasina. Ministronakan p'iqt'aripa jupasti sarakiwa, nayraqat manq'anaka lañäki ukan yänakapa jitxatatatsti, kunas qhansuyañaw sasina. Chaninakas jitxatxarakiw, uka tuqitsti, taqiniw chuymachasiñarakïtanx, ukats qhanaw arsuñarakïtanx. Kunats chaninakax chiqapat jitxatix ukanak tuqit. Anqa suyunakan, Rusia uka kikparak, Ucrania suyunakanst, kut'apiwinkapxarakiw, ukat chaninakax jitxatarakix. Ministronakan p'iqt'aripa Aníbal Torres jupasti pampachawiwa policianakatxa mayt'asirakïna nayrïr uru arsutapatxa, ukhamanakast arsurakït sarakiwa, kunjämati jan chiqap jaqinakawa kunayman jan askinakasti lurapxarakïna. Ministra del Trabajo y Promoción del Empleo Betsy Chávez jupasti mä iwxawiwa yatiyirinakaru apayaraki, ukhamatxa kunanakati gobierno taypitxa, akham jan askïn askichañatak ch'amt'apki, ukanak yatiyapxpan sasina. Uñjawsin suxta jan ukax paqallq policianak, mä jan chiqap jaqiru jan katuntañ atiwsinst, nayax askipach t'aqhisiwsin, ukhamanakax arsurakpachatx, policianakax janiw ukhaspachak irnaqapkit sasin, uka tuqits nayax pampachaw mayt'asiñas munarakt, policianakax askiw irnaqasipkarakix, ukhamas askiw jupanakax ch'amt'asipkarakix. Qhanañchañaw munarakïna gobierno taypitxa kunjämatsa aski khusaxa, thakinak utjañapaxa ukanak tuqitxa, ukatsti ministronakan p'iqt'aripa Adolfo Hitler uka tuqitwa arsurakïna. Qhanakiw parlañaxa, arxatirinakasti irnaqawinakapat khus uñtayasiñapaxa, ukat mä tuqitx q'iwsjamarakispaya, suyapxarakt akanaksti jan khuchunukupxañapa, monopolionakampi, oligopolionakampisti jan utjañapäkiti. Ukanaka PCM uka taypit arsutapatsti k'atakiwa, kunaymananakasa arsunipxarakïna yaqha chiqanakatxa, khaysa embajada Alemania uka kikparaki Israel uka chiqanakatsa. Hitler jupast ukanak uñjawsinst, suyupar sarawsinst, auto thakinak, aeropuerto ukanakaw phuqhantayarakïnx. Ukhamätapatst Alemania suyust, qullqinak tuqits, askiw nayraqaturux sartarakïnx aka uraqpachan. Ukhamätapatst, askiw ch'amt'añarakïtanx. Ukatsti Consejo de Ministros uka mathapiwi ña tukuyawsinsti, ministronakan p'iqt'aripasti, uka tuqitxa qhanañcharakïnwa. Mä uñkatawjamas ucharakït Alemania suyurux thakinakap utjatapat ask sartawsinx. Ukax chiqapäskarakiw, ukat janiw ukax sañ munkarakit Adolfo Hitler jupax mä jach'a jiwayir jaqinakjam uñt'atax. Akiri mathapiwisti Huancayo markanwa lurapxarakïna, uka chiqansti yaqhip kamach luririnakasti ukankapxarakïnwa, uka kikparaki marka p'iqt'irinaka, jaqinakat sayt'asir p'iqt'irinaka, uka kikparaki yaqhip jaqinakasa. Perú markasa p'iqinchäwipa taypitxa mä sullka kamachwa luqapxarakini monopolios uka kipkaraki oligopolios sata ukanaka jan utjañapatakiwa. Aníbal Torres ministronakana p'iqt'iripawa ukhamxa yatiyanirakïna. Jutiri urunakanxa kamachi luraña uta taypiruwa apt'atäxarakini sasinsa sarakiwa. P'iqinchäwi taypit qhanañchapxarakïn machaq proyecto de ley luqkaña. Ukat ukanakampisti thaqhaskarakisphaw chaninakasti jan sinti jitxatañapataki. Manq'añanaka wila masinakataki ukhamat jan sinti jan khust'äwinakasti utjañapataki. Consejo de Ministros p'iqiñapa Aníbal Torres qhanañcht'askarakïnwa. Pusiri mathapiwinkapxarakïna ministronakasti Huancayo markana. Aka amtanakasti luqaskarakispawa. Tayka kamachi taypita monopolionakampi, oligopolionakampi. Ukhamas kawkirinakati sintpach sartapxarakitayna jupanakasti jan yäqasiñapataki. Ukat ukanak tuqitsti tayka kamachin kunjamäpachasa. Tayka kamachit 6 articulotsti uñtaskarakitaynwa. P'iqinchäwi taypit uñanuqapxarakitayna libre competencia tuqita. Ukhamas jilpach alxsurinakata, ukhamas monopolionakata. Ukat uñanuqaskarakïnwa constitucionalista Juan Carlos Colchado. Ukat ukanakats qhanañcht'askarakïnwa. Lo que la Constitución no prohíbe. Constitución uka taypitsti janiw ukhamak phantaskarakiti, kunapachatix jumax monopolio ukarux purxtax ukapachan, khuspach irnaqawsinx, ukats janiw ukhamak phantaskarakiti, kunapachatix monopolio ukar purxt, ukat lxsinti jan askinak lurkt ukapachanx. Constitución taykakamach mayjt'ayatan ukapachanst, janiw arumat qhipa jararux, kunanakas mayjt'karakinit, nayraqatast, mä régimen uka uñakipañarakix, kunanakas aka chiqan utjkix ukanak tuqit. Uka kikparak empresanakampi, kawkirinakatix aka qhatunakan askipach irnaqapkix jupanakampi. Economía tuqit uñtasin Carlos Castro, decano del Colegio de Economistas taypitsti qhanañchaskarakïnwa. Kamachisti khuspach amuyt'añaw wakiskarakispa, ukat ukanak phuqhañwa uñtaskarakïna. Cuando hablamos de monopolio, oligopolio. Kunapachatix parltanx monopolio uka kikparak oligopolio ukanak tuqitst, Constitución ukaw arsuraktanx, jan ukatst, qhatunakanst, kuna jan chiqap lurawinakat utjki ukanakast, janiw wakichatäkarakitix, ukanak jan chiqap lurawsinst, kunanakas jan askiru kutiyatäxarakisphaw. Jank'achatañap uñtäna ukhamas irnaqañ utanakasti ch'amanchasiñapa. Monopolionakata ukhamas oligopolionakatsti uñanuqasiñapa. Nayax jiskt'asiraktu, kunas Indecopi uka taypit lurarakix, jupanakaw aka chiqanx, kuna jan askinakas chiqachañapäpxarakix. P'iqinchäwi taypit aka proyecto de ley jutiri urunakan luqaskarakispa. Ukat uk kamach lup'iwi taypinsti comisiones de trabajo taypitwa. Iyawsañatakisti uñanuqapxarakispa. CGTP, uka kipkaraki, SUTEP irnaqirinaka markachirinakawa, Perú suyusa walja chiqawjitanakanwa urxtapxarakïna. Maq'ayanak alt'asiñatakixa sinti irxatatäxiwa sasinwa sapxarakïna. Uka kipkarakiwa, akiri chiqawjitanakanxa, policía pallapallanakasa chikt'apxarakïnawa, uñjapxarakïnawa kunachijinaka jan utjañapatakisa. Loreto Sullkasuyu, Elisban Ochoa, jupan utapkamawa puripxarakïna, uka chiqarusti kunayman qalanakampisa jatixipxarakïnwa, sayt'asipki sañataki. Utachirinaka CGTP uka taypinkapki jupanakasti, sayt'asipxarakiwa, ukhamatxa p'iqt'irir mayt'añataki, sayt'at irnaqawinaka sartaypxan sasina, kunjamati ukatkiwa qullqisti katuqapxarakisphaxa. Y en todas las obras le deben a los... Taqpach irnaqawinakanst irnaqirinakarus qullqi churañas utjaskarakiw, ukat nanakax, nanakar ist'apxitaspa uka munapxaraktx, kunjamati jupaw akayir irnaqawist inuqarakïnx. Jan ukatsti, Sullkasuy p'iqt'iristi, uka arsuwinakasti janiw chiqapäkit sarakiwa. Tenemos como 17. Utjarakiw ña 17 irnaqawinak markanx. Ukatst uka irnaqawinakast janiw sayt'ayatäkarakit. Yaqha jaqinak uka taypir mantirinakaw ukhamanakax arsupxarakix. Ayacucho Sullkasuyunsti, Frente de Defensa del Pueblo, uka kikparaki, Confederación General de Trabajadores del Perú uka taypitsti, askiw jupanakasti sayt'asipxaraki, kunjamati, kunayman nayraqat alañanaka, uka kikparaki combustible ukanakan chaninakapasti, sintiwa jitxatxarakixa. Huancayo markansti utachirinakasti, Coliseo Huanca uka chiqkamaw sarapxarakïna sayt'asiri, kunjamat uka chiqanwa ministronakasti mathapisipxarakïna, ukat ukawjansti policianakawa sayt'ayapxarakïna, ukhamatxa sinti jan askinaka kutt'apiswinakasa jan utjañapataki. Arequipa markana quttapit jaqinaka sindicatos de la Federación Departamental, SUTEP, uka kikparaki Construcción Civil jupanakasti sayt'asipxarakiwa, kuna jan askinakat aka suyun utjki ukanak tuqitxa. Huánuco Sullkasuyunsti, kawkirinakati CGTP taypinkapki jupanakasti, sapa phaxs walja katuqaña jitxataypxan sapxarakiwa, uka kikparaki kamach lurañ uta jist'antasiñapa mayipxaraki, uka unxtawirusti yatichirinakasti mistsupxarakïnwa, kawkirinakati SUTEP uka taypinkapki jupanaka, jupanakasti unxtapxarakiwa, kunjamati wila masitaki kunayman yänaka manq'anak alañaki ukan chaninakapa jitxatatatxa. Ica markansti, markachirinakasti walja kalliwjanakana sayt'asipxarakiwa, ukhamat jupanakasti mayt'apxarakiwa gobiernoru kunayman chaninakapa jitxatata sayt'ayañataki. Ukham kikparakiwa uñjasirakïna, Piura, Tacna, Ucayali, uka kikparaki yaqha sullkasuyunakansa, walja qutuchat jaqinakasti askiwa unxtapxarakïna, ukatsti policianakawa uka chiqanakarusti mistsupxarakïna, ukhamatxa sinti jan askinakasa utjañapataki. Akiriwa mayniri yatiyäwi Ica sullkasuyjitaru purintapxañäni, Panamericana Sur autothakixa jist'aratäxiw, atiratäxiwa, jichhasti wasitatwa markachirinakaxa akiri chiqawjitanxa irnaqañxa qallantxapxaraki. Ukchinkamaxa policía pallapallanakaxa 280 kilómetro chiqawjitwa akiri thakiwjitanxa pichapxarakïna. Panamericana Sur thakis jist'aratäxarakïna, ukat Ica markansti irnaqawinakaparux kutxapxarakïnwa. Henry 25 marani administración yatxatkarakitayna. Ukhamas sector agricultura taypin irnaqkarakitayna. Ukat kunürunakatï sayt'äwis utjkarakitayna, ukat ukürunakasti qullqits qhipartataw jaqhätaskarakitayna. Kimsa urujan irnaqxaraktix, uka kimsa urunakatsti qullqix iraqapxarakinaptat, jisa, nayax aka Ica markaruki jutaraktx, sobrinonakaxar uñjiri, ukat Ica markan yatiqañas qallantxaraktx. Pä maraw tukuyañatakix utjaskarakitux, jach'a yatiqañ utanx. Mariarux mayurunsti 50wa chaninchapxarakitayna. Kimsürunakas jist'antatas jaqhätaskarakïna, ukatsti llakitjamakiw irnaqäwiparus kutxarakitayna. 150 solesanakampï jupasti qhipartkarakïna. Pusi wawanit, maynisti janiy k'umaräkit, ukat kimsaniy yatiqañ utankapxixa. Sapajakstxay ukatsti irnaqañjapuniya. Juan Walisump jayansti yatkarakitayna, ukat thakins alxarakïnwa. Jichhax irnaqañamp mistxtaxa. Ukhamaskapuniw, janiti irnaqaskaspa, wila masinakatakisti janiw utjkaspati. Ica taypiw jitan irnaqäwinakampisti alwat qalltaskarakïna, kunjämati irnaqäwinakampi acht'askipana. Ukhamkikparakiw Huacachina qutawjitat sayt'äwimpix qhipartapxarakitaynaw. Janiy jaqinakax utjkit, janiy kunas utjkiti. Sayt'äwitapachaw janjamakipuni kunas utjirjamäkiti. Policianakasti apxapxarakïn qalanakampi, qullut phachirtatanakampi, llanta phiskatanakampi. Panamericana Sur chiqan ukhamat chijis jan utjañapataki. Ucrania suyuna awqasiwi utjawitxa, akürunakanxa yapuchawixa aynacht'atakiw jaqhatasiraki. Ukatwa, ukasa ukaw jilat kullakanaka, akiri yapunaka sumpacha yapucht'añataki lurt'añatakixa, qullanakas wakisirakiwa, uka kipkaraki warunakasa wakisirakiwa. Kunjamapunis akiri yatiyawixa, yatxatasipkakiñäni. Wila masinaka yapu luririnakasti, sinti jan askinwa anchhit pachansti jaqhatasiraki, kunjamati yapu luriñataki qullanakasti, sintiwa chaninakasti jitxatxarakixa. Antes de la pandemia. Janir ñanqhuspach utjkän uka pachanst urea ukast 60, uka kikparaki 70 solesäskarakïnwa, jichhürust 240 solesäxarakiw. Nayrasti Clemente jupasti 3 jan ukaxa 4 hectáreas ukhaxayawa camote ukasti lurarakïna, ukat jichhasti kunayman yänaka, ukatsa irnaqirinakana jila qullqi mayipxatapatsti 1 hectareakiwa lurxarakixa. 1 hectárea camote satañatakist, jichhax munasxarakiw 6 jan ukax 7000 soles qullqi. Qullanakana, nitrato de amonio uka kikparaki urea ukan chaninakapasti sintiw jitxatxarakixa, aka qhipairisti 87 solesatsti 300 solesaruwa jitxatxarakixa, uka kikparaki aljañanakawjansti costal sata ukanakasti 200 solesarakiwa. Ha subido a 265. Irxatxarakiw 265 solesaru. Nayrar urunakast 245 solesäskarakïnwa. Fertilizantes químicos sata uka qullanakasti aski khusawa yapu luririnakarusti yanaparakixa. Jan ukatsti yapu luririnakasti kunayman wanunakampiwa lurasipkaraki, kunjamati qullanakan chaninakapasti janiwa iraqkarakiti. Son insumos más cómodos y se lo puede Kunayman yaqha yänakampis luraskaraksnaw, quqanakan, laphinakapampi. Ukanakax askiw wanjamäskarakiw, jan ukats suxta phaxsinakaw ukanakatakix munasirakix. Ucrania suyuna kunayman kuttapiwinak utjatapatsti, yapu luririnakarusti akuraq pachana sintiwa jan walt'ayaraki, ukat jichhasti jutiri pachanakana suyapxarakiwa akham jan askinaka askichasiñapataki. 110 jaqunakampiwa kamachi luraña uta taypiw jitanxa iyawsasinwa jaquwapxarakitayna. Mä kamachwa chhijnuqt'ayapxarakïna. Ollas comunes sata, organizaciones sociales de base, qutu taypiw jitanakanxa yaqt'atañapaw. Mä qhawqha pachatakisa, jan ukaxa alluxa pachanakatakisa sartayatarixa uka pachanxa, uka kipkaraki, ukatakixa qullqixa wakicht'atañapaw, ukatsa yanapt'atañapaw sasinwa akiri kamachinxa saraki. Uka kipkarakiwa, kunjamati aka uraqisana jallusa ch'amampi purintxani, Pachamama uraqisasa ch'amampi unxtxarakispa, jan ukaxa yanqha usunakasa ch'amampi sartarakispa, aqantarakispa, jan ukax yaqha kuna jan askinakach utjixa, uka pachanakanwa aka ollas comunes sata manq'a phayt'asiwixa sartayatäkarakispa sasinwa saraki. Uk chiñkamasti, kunapachanti aka emergencia sata chhijix utjaw pachänaxa, uka pachat qhipakamaruxa 12 phaxsikamawa phayt'aysipkaspa sasinsa sarakiwa. Qhip qhiparuxa, comedores populares sata uka taypiw jitanakansa phayt'asipxarakispaw, kipka markachirinakaw amt'apxarakiñapa, Kunjamaruti aka kamachixa chhijnuqt'ayatäkixa, ukhamaruwa yäqt'atañapa, sasin säkiri kamachinxa qhanañcht'arakiwa. Akiriwa maynini yatiyawi, qullqi apnaqawinakata ministerio p'iqt'awi taypitxa, akiri Perú suyusa p'iqinchäwipa taypitxa munat jilat kullakanaka, jichha 2022 maransti, 58 waranqans waranqapa solesa qullqwa wakichixa, kipka bonos de reconocimiento complementario sata, uka kipkaraki bonos de reconocimiento ukataki, bonos complementarios de pensión mínima y bonos complementarios de jubilación adelantada sata ukatakiw sasinwa qhanañcht'aniraki, yatiyaniraki. Akirixa Diario Oficial El Peruano sata uka taypitwa yatiyatäxaraki. ONP jupanakasti askwa uñt'apxarakiñapa, thakinchapxañapa, sasinsa qhanañcht'arakiwa. Akirinakaxa juk'ampi suma apnaqt'atañapaw, sasinsa satäkarakiwa. Ukchillkamaxa, MEF sata uka taypiw jitatxa, sullka kamachinaksa jupanakaxa chhijnuqt'apxarakiñapawa, akiri decreto supremo sata kamachiru yanapt'apxañapatakixa. Akiriwa maynini yatiyawi munata jilat kullakanaka, La Libertad chiqawjitaru purt'apxañäni. Uka chiqawjitanxa Sanagorán sullka marka irpiriruwa q'ipnaqapxarakitayna markachirinakaxa, kunjämati mä irnaqayawixa jichhakamaxa janiwa irnaqayatäkiti, jaytjataw jaqhatasi sasina. Ukat saqhip qhiparuxa jupanakasti akiri irnaqawiti jank'aki jan sartuyatanixa uka pachanxa, ronderonakana kamachinakaparjamawa juparuxa mutuyapxä, sasinwa sapxaraki. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Jupast kuttapisiñ munäna, ukhamatapats markachirinakat q'ipxarataraki. Mariano Paulo Monzón Sanagorán chiqat irptiriw, jupast riego tecnificado obran jan tukut urakkamaw apataraki, irnaqawipan janpi utacht'askänat. Peña Colorada caserío chiqat markachirinakax La Libertad sullka suyuwjitan p'iqt'irimpi tuqisipxäna, uksa chiqawjitat markachirinakapi p'iqt'iriru jisq'nuqapxarakïna, ukat p'iqt'iris mathapi witsarañs munxarakitay. Jastaña jupax munarakïna, qhispiña munxarakïna. Janiti juparux apsunipkäs ukkhast, aski jusäskarakispan jupax. Janiw nayax kunats jastañax munkarakït. Markachirinakax Mariano Paulo Monzón irptiriru juchachapxarakïn, empresaru jan juchanchatapata kunatix inversión pública proyectot janipi ukanïkit sas. Janiw nayax khitirus yanapkarakit, ukhamas yanapkarakt empresanakarux. Wakisirich ukkhax mä ch'atantawis lurasipkarakismaw. Kawkhi irnaqañ taypinakantix ukax lurapkix ukawjanakan, ukats lurañarakispaw ukax. Jupanakax qhanañcht'anipxarakïn akhamayiwinakax janiw jichha kutimayakïkit kunatix Monzón irptirimpi markachirinakampix amtatanaka, aktanaka jiruntapxän ukanakas janiw phuqhatäkänat, jilpachax yapuchirinakan. Markachirinakas alcalderus sapxarakïn, jutir urunakan janit obra qallantatäkan, jupanakas ronderil kamachinakarjama juchanchapxäw sas. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni Alemania chiqaru, jichhaxa purintapxañäni uka chiqawjitanxa kawkchhapi markachirinakati yanqha usumpi pïkatayasipxixa ampi utanakapata jan mistukpanti sasinwa amt'apxarakitayna. China suyunxa yamakisa uka chiqawjitanxa juk'ampi akhirinakata uñjapxañäni sasinwa amt'apxaraki, kunjamapunisa yanqha usuta uka chiqawjitanakana yatxatapxañäni. Jichha qhipa urunakan aka COVID-19 ñanqha usumpi usurinakasti inampiw jitxataskakirakitayna. Alemania markansti yatiyapxarakïnwa. Janiw utarusti qhipartaxanit sasins yatiyapxarakitayna ukat ukanak. Jan ukhamäxañapatakiw amuyt'ataxarakitayna. Karl Lauterbach k'umar jakäwi taypit p'iqt'iristi qhanañcht'askarakïnwa. Yatiyaskarakïn kunjamas lunes urun qhanañchatäkarakitayna ukat ukanaks pantjatjam uñtarakïna. Ukat ukanakampisti llamayu phaxsi qallantanwa phuqhasiñapäkarakitayna. Yatiyañ utanakasti Europa markan yatiyapxarakïnwa. 215 waranqaniwa. Mayurun usurinakasti utjarakitayna. Shanghái China markansti mayampuw utaru qhipartapxarakitayna sinti COVID-19 ñanqha usumpi katusipkakipana. Ukat uka chiqan yänakax p'ist'arakitayna, ukat unxtapxarakitaynwa. P'iqinchäwi taypitsti markachirinakar mayt'apxarakïnwa. Kunjamas amtanakasti apsuskarakitayna, ukat ukanakampi phuqhapxañapa. Ukhamat ñanqha usuta jark'aqasiñataki. Asia suyun COVID-19 usu jarkt'añataki. Kawkha markanakanti markachirinakas sintikarakitayna uka chiqanakana. Uñanuqatäkarakitayna. COVID-0 ukham política taypits uñtapxarakitayna. Ukchinkamaxa jilat kullakanaka, Rusia uka kipkaraki Ucrania, uka awqasiwinxa kunjamansa jaqhatasipxi, kamachasipkisa ONU taypiw jitata, kankallanakasata jark'aqasiri chiqaw jilanakatxa kunsa lurasipki, yatxatapxañäni. Ucrania suyusti markachirinakaru mayt'arakiwa, este uka chiqajatha mistsupxañapataki, jilpachasti oriental, Donbas uka chiqajatha. Walja jaqinaka jilpachasti jilïr jaqinakasti, Severodonetsk uka chiqatsti, awtunakaruwa sarxatapxaraki, ukhamatxa tren uka chiqaru puriñataki, ukawjatwa yaqha markanakarusti sarapxarakini. Kiev jupasti art'arakiwa, jutir urunakansti, Rusia suyutsti sinti janaskiru kutiyasphax sasina, kunjamat jupanakasti thaqhapxarakiwa, Donbas uka chiqaru mantañataki. Ukhamatapatsti, Ucrania suyu gobiernotsti, wasithampi mayt'arakiwa, OTAN uka kikparaki yaqhanakaru yanapawinaka, walja armanaka churapxañapataki, ukhamat sinti janaskinakas utjañapataki, kunjamati Bucha uka chiqan utjkäna, ukham kikparaki. Bruselas uka chiqaru jutaraktx, cumbre ministerial OTAN uka chiqar mathapisiñataki, uka kikparak khitinakatix yanapapki jupanakampiru. Nayax aka chiqanx, jasakiw mayt'arakt kimsaxat. Armas, armas, armas ukanak utjañapataki. Ukhamasti Ucrania suyut canciller jupawa sarakïna Bruselas uka chiqana, kunjamati Alianza Atlántica ukampiwa mathapisirakïna. Ukañkamasti jach'a mathapiwi Naciones Unidas uka taypitsti Rusia suyuru sayt'ayxarakiwa Consejo de Derechos Humanos uka taypiru jan mantañapataki. Jaquwinsti 93-nisti iyaw sapxarakïnwa, 24-nisti janiw munapkarakinti, 38-nisti janiw kamsapkarakinsa. Uka qhanañchawinakansti arxatapxarakiwa, kunjamati sinti llakitaw jaqhatasipkt sasina. Moscú uka chiqatsti jaqin kankañanakapasti janiw yäqkarakitaynati, ukhamatxa waljaniruwa Bucha uka chiqansti jiwarayapxaraki khaysa Ucrania suyuna. Ukañkamasti portuaria Busan uka markatsti Corea del Sur uka chiqatxa mä khusa wakicht'äwiwa drones ukanakampi lurarakïna, ukhamat askiwa qhantayarakïna Ucrania suyutxa chuymacht'asiñataki. Pachansti uñjasirakïnwa qhantayäwinaka Ucrania suyu wiphala, ukatsti jan kuttapiw utjpanti sasawa qillqantapxarakïna, uka kikparaki mä janq'u palomasa utjarakïnwa, kuna janaskinakasa tukuyañataki. Munat jilat kullakanaka, jukpacha munasiña chuymampiw saripxaraksma akakamawa jiwasanaka wakichäwixa. Sumak jichhüruxa qamart'apxañäni jukpacha munasiña chuymampi jilat kullakanaka, yatiyäwinakaxa ukawa sasina sapxañäni. Jichhakuchaw katuqt'apxañäni nuqanchis wakichäwiru, walikuswa wakichirant'asinxaraki kullaka Zaira Choque jupaxa. Ukhamasti jichhakucha sarant'apxañäni nuqanchis wakichäwimpi.